Zaj lus tham nyob rau hnub no kuv yuav muab fij mus rau cov tub ntxhais kawm txhua leej txhua tus uas tseem tab tom niaj hnub rau siab rau yus lub luag hauj lwm kawm ntaub kawm ntawv nyob rau tom tsev kawm, kuj ncaim niam ncaim txiv deb mus rau ib qho. Kuv cia siab hais tias nej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Zaj no kuv sau lub npe hais tias txiv ua zog rau tub mus kawm ntawv. Nyob rau lub caij lub nyoog thaum xyoo 2005 txog rau 2006, kuv kuj tau mus ua si txog rau ntawm ib lub zos nyob rau pem Yaj Sab. Thaum kuv mus txog, kuv kuj tau mus thov chaw pw nyob rau ntawm ib yim neeg. Kuv kuj tau mus nrog tus niam tais thiab tus yawm txiv nkawd sib tham hais tias, niam tais thiab yawm txiv uas neb twb los nyob tau lub zos no pes tsawg xyoo lawm? Nkawd kuj tau teb rau kuv hais tias, me tub, wb twb los nyob no tau li ntawm uas peb lub xyoos ntau no lawm os. Kuv kuj nug nkawd hais tias, yog li ntawd neb yug puas muaj tub muaj ntxhais thiab neb ho yug tau pes tsawg leej tub pes tsawg leej ntxhais os? Nkawd kuj teb rau kuv hais tias, me tub, wb ces yug tau tib tug tub xwb os, tab sis mas nws tseem yau yau thiab es nws tseem nyiam nyiam ua si es nws tseem mus nrog lawv ua si lawm. Ib pliag ces nws kuj yuav los lawm thiab mas. Peb txawm sib sib tham li ntawd tau li uas 20 nas this ntawd, pab mam li ntawm 20 nas this ntawd, ua li cas tus me tub txawm khiav khiav los txog kiag, ces tus me tub txawm tias, Ub, tij laug, koj tuaj los? Es koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv thiaj teb rau tus me tub hais tias, twb yog tij laug tuaj pub nram nroog tuaj, tij laug xav tuaj ncig ua si pem nej lub zos toj siab pem no xwb. Yog li ntawd tus me kwv ntawd los yog nkawd tus me tub nkawd cia li khiav khiav los tuav kiag kuv sab tes los ua xab npais ris rau kuv. Nws tias, tij laug, zoo siab ntsib koj. Kuv thiaj tias, zoo siab ib yam nkaus mas. Ces nws cia li mus ce kiag tau ib tshob taub dej coj los rau kuv haus, tab sis nyob rau lub caij lub nyoog ntawd, cov niam txiv pej xeem nyob rau pem toj siab, cov kwv tij neej tsa, cov niam cov txiv nyob pem toj siab, thiab lub caij lub nyoog ntawd los peb yeej tseem siv cov tshob taub dej uas peb siv cov plhob taub ntawd coj los ua xwb, cov taub dag coj los ua xwb yom. Ces nws kuj mus ce kiag tau ib tshob taub dej coj los rau kuv haus. Tshob taub dej ntawd yog ib tshob taub dej uas qab tshaj plaws thiab laj ntxiag rau hauv yus lub siab lub ntsws, yog dej tha ma xaj. Kuv kuj nug tus me tub ntawd tias, me tub, yog li ntawd uas koj puas tseem kawm ntawv na? Koj puas tseem kawm ntawv thiab koj ho puas nyiam txoj kev kawm thiab? Tus me tub thiaj teb rau kuv tias, tij laug, kuv mas nyiam tshaj plaws li os. Xyoo tas los no xwb kuv twb kawm hoob ob lawm os tij laug, xyoo toj pais no xwb ces kuv yuav kawm hoob peb lawm lauj. Tag kis xwb twb yuav mus sau npe kawm ntawv lawm os tij laug, ces tag kis kuv yuav mus sau npe kawm ntawv os. Ces nws thiaj teb li ntawd rau kuv. Ua li cas kaj ntug tag kis ua tshais noj tas, ces tus me tub ntawd txawm los taij nws niam nws txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv cov phooj ywg lawv tuaj hais tias kom peb mus sau npe no es neb puas muaj nyiaj os? Yog muaj nyiaj no ces muab ib qho nyiaj rau kuv mus sau npe. Ces niam thiab txiv txawm teb hais tias, me tub, koj ho sim tso koj cov phooj ywg mus sau seb xib hwb lawv ho yuav li cas rau, es tag kis koj mam mus sau mas. Koj niam koj txiv wb twb tsis tau muaj nyiaj thiab, twb tsis tau npaj laib tag thiab, tshuav tshuav ib qho nyuag me me ais ntawd xwb tsam tsis txaus, es koj cia koj cov phooj ywg mus sau rau seb ho raug tus nqi li cas rau. Ces hnub ntawd tus me tub ntawd tsis tau mus sau npe. Ces hnub tom qab kuv kuj pais ncig ua si nyob rau lwm qhov chaw los yog tias mus rau pem lub zos pem toj lawm. Ua cas kuv mus ua si pem lub zos pem toj tau li ntawd ib hmos xwb kuv kuj rov qab los yuav npaj los tsev. Ces los txog ntawm lawv lub zos ntawd kuj rov qab los pw ntawm tus yawm txiv thiab niam tais nkawd ib hmos. Tag kis kaj ntug sawv ntxov, ces tus me tub twb tsis tau mus sau npe kawm ntawv. Tus me tub rov qab los taij nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv xav xav mus kawm ntawv li os. Es yog hais tias neb tshuav nyiaj no ces muab rau kuv sau npe, kuv yuav mus kawm ntawv. Ces niam thiab txiv rov qab teb hais tias, Me tub, wb tsis tshuav nyiaj li os. Yog lawv sau npe kim kim li ntawd, es xyov wb tso koj puas tau kawm ntawv li os me tub. Yog li lub sij hawm ntawd ua rau kuv xav tsis txawj tag li, ua rau kuv lub kua muag poob tawv hais tias tus me tub txawm hais tias nws me me aiv xwb los nws xav xav mus kawm ntawv nrog nws tej phooj ywg. Nws niam nws txiv tsis muaj nyiaj rau nws mus sau npe. Yog li ntawd, kuv kuj tuaj so ncaj lawv lub tsev thiab, ces kuv thiaj cev tau ib qho nyiaj rau nws coj mus sau npe. Xyoo ntawd nws thiaj kawm tag pos xam, los tias kawm tag hoob peb. Lub sij hawm ntawd kuv twb ncaim ntawm lawv lub zos los tau ntev lawm. Kuv twb tsis tau mus ua si txog rau ntawm lawv lub zos lawm, kuv kuj tsis paub tias tus me tub ntawd nws ho kawm ntawv li cas lawm. Nyob nyob tom qab no, kuv kuj nyiam raug ib tug hluas nkauj nyob rau pem lawv lub zos. Kuv kuj tau mus ncig txog pem lawv lub zos dua ib zaug ntxiv. Kuv thiaj rov qab mus saib tus yawm txiv ntawd, tab sis mas tus me tub twb kawm tag nyob rau mos xya lawm. Kuv thiaj mus nrog tus yawm txiv tham, rov qab mus nrog nws noog txog hais tias tus me tub ne, nkawd tus me tub ne ho kawm ntawv li cas lawm. Ces tus yawm txiv thiaj teb rau kuv hais tias, Me tub, zoo siab muaj koj nyob rau lub xyoo ntawd wb tsis muaj nyiaj rau wb tus me tub ntxawg mus sau npe. Ua koj tsaug uas koj tseem pab tau ib qho nyiaj rau wb tus me tub mus sau npe thiab. Es nyob rau xyoo no ces nws twb loj tiav txiv, nws twb kawm tag mos xya lawm, es nws twb mus kawm nram nroog lawm. Ces kuv zoo siab tsis txawj tag. Kuv thiaj rov qab noog tus yawm txiv tias, Yawm txiv, koj yog ib tug txiv zoo, txawm koj lub neej txom txom nyem los koj ua dag ua zog, khwv nyiaj khwv txiaj txhawb nqa koj tus me tub kawm kom tag. Ces tus yawm txiv thiaj teb rau kuv tias, Me tub, thaum koj pais lawm ces kuv tsuas yog niaj hnub mus txiav taws thiab niaj hnub mus ua luag zog xwb. Ib hnub no kuv tsuas khwv tau li ntawm 10 phav, 20 phav xwb. Txawm khwv tau ntau tau tsawg los tsuas yog kom kuv tau ib qho nyiaj coj los txhawb nqa kuv tus me tub xwb, ces kuv zoo siab lawm. Ho koj niam tais ces niaj hnub mus pem kwj ha mus txiav pob tsawb coj los muag kom tau nyiaj es txhawb nqa wb tus me tub mus kawm ntawv kawm ntawv xwb os me tub. Ua rau kuv lub kua muag poob thav rau hauv av. Kuv xav hais tias yus niam yus txiv yeej hlub yus tiag tiag, txawm yus txom nyem npaum cas los yus niam yus txiv yeej rau siab khwv nyiaj khwv txiaj txhawb nqa kom tej me tub me nyuam kawm kom tag. Kuv lub kua muag poob thav rau tus yawm txiv thiab tus niam tais nkawd. Kuv thiaj rov qab hais rau nkawd tias, Yawm tais thiab yawm txiv, neb yog ib khub niam txiv uas zoo tshaj plaws. Txawm neb lub neej txom txom nyem uas tsis muaj li luag tej los neb muaj lub siab dawb siab huv, siab zoo, siab ncaj siab ncees. Neb pom tau hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb tib neeg lub neej txoj sia. Neb tug me tub yog ib tug neeg rau siab kawm ntaub kawm ntawv, ib tug neeg mloog lus, ib tug neeg paub tab, ib tug neeg txawj xav. Kuv ntseeg tau hais tias ib hnub tom ntej neb tug me tub kawm tas, neb tug me tub yuav nqa txoj kev txawj kev ntse, txoj kev paub los tsim kho nej lub neej kom nej vam meej rau yav tom ntej mog yawm txiv thiab niam tais.